Шупашкарти 31-мӗш шкулта вӗренсе тухакансенчен медицина профессине суйласа илекенсен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Ку ахальтен мар. Вӗсем шкулта вӗреннипе танах федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрне тавра курӑма аталантарма ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарти 31-мӗш шкулта вӗренекенсем пулас профессие суйласа илнӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Шурӑ халат тӑхӑнса ҫын пурнӑҫне ҫӑлас туртӑм вӗсен шкултанах тӗвӗленет. Вӗсене вӗрентекенсем чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑсем, ҫынсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелекенсем. Паян тӗслӗхрен вӗсем путакана пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренчӗҫ. Пӗҫӗ шӑмми тухса кайсан ӑна мӗнле сиплемелле-ха? Ҫак тӗслӗхе Николай Николаев ирттерекен ӑсталӑх класӗнче пӑхса тухрӗҫ. Тухтӑрсем ачасен ыйтӑвӗсене ансат ӑнланмалла хуравлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем ӑсталӑх класӗсене куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Професси яваплӑхӗ, шанчӑклӑх, ахаль сӑмахсем мар иккенне яш-кӗрӗм пӗрремӗш кунранах ӑнланать. Ачасем мӗн ҫамрӑкранах шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах малалли мӗнле ӗҫсене паллашни питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӗренме тытӑнсан, ӗҫлеме тытӑнсан вӑл ӗҫе ачасем уже пӗлеҫҫӗ. Телемедицина технологийӗсем аталанса пынӑ май шкулта вӗренекенсем веб-камерӑсемпе хирургсем мӗнле ӗҫленине пӑхса ларчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри операци тӑвакан пӳлӗме кӗме пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Павел Иритков.